بسم الله، يا رحمن، يا رحيم، بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьоме бусулба вежарий, хьоме бусулба йижарий. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелана тӀе а тевжина, иштта бутт гина аьлла хила болуш болчу хаамана, сийлахь хила йолуш йолчу Макки чуьра вайна хаам хилла бутт гина аьлла. Цундела вай тховса марха лоцур ду, кхана вай марха хир ду, кхана 24 апреля, пӀераскан де, хьалхара марха хир ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь бутт тӀебогӀучу хенахь цо дина беркате къамел ду-кх. Боккхал болуш болу бутт, беркате бутт тӀебеа шуна. Дала шен къинхетамца шу дӀахьулош болу бутт тӀебеа шуна. Дала шун вонаш дӀадохуш, шун доӀанна жоп луш, шу диканехь совдохуш болу бутт тӀебеа шуна. Шайгара дика дерг гойталаш, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вайгара Ӏамалехь тӀаккха дика Ӏамал а еш, дуьхьал гӀур ду вай хӀокху беркате хила болчу шахӀру Рамадан баттана. Вай таравихьаш маьждигахь дийр дац, вай таравихьаш веш-веш хӀусамехь дийр ду вай. Шен чохь жамаӀат хӀотто йиш йолуш волчо шен чохь жамаӀат хӀоттор ду шен доьзалшца. ЖамаӀат хӀотто ницкъ боцуш волчо, ша бен воцуш волчо бохург ду хьуна аьлча, и аьтто бацахь, ша дича а мел хир бу цунна. Веза хила волчу Дала хӀара умбала вайн тӀера дӀаайбеш, умбала гена боккхуш, умбалех вай лардеш, массо а балех вай лардеш, вай паччахь, вай къам, вайна беркате дахар а луш, тӀаьхье беркате а йолуш, ирсе а йолуш, беркате дахар а лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله، يا رحمن، يا رحيم، بسم الله.